Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya añí onorálla Iranor kessú, Iranor de Amerikar ziín hoijja soler ehón bortoman dómok diyé de soler, iín loi kessú hóbor loi aigílam boi. Amerikaye ekkán Iranoré letter diyé de, mani nuclear deal zendán asé, yían goríbolla, yían mani kiya mithai felaibólla, Irane nuclear hásil gorí nofaríbolla ki gorér, Amerikaye cesta gorér, beci dómki der. Ar Amerikaye ehón Iranoré sare daháttú gíri felaiyé, mani ki diyóre, mani hátiyar diyóre, mani bodda bodda ship, bodda bodda missile, bodda bodda fighter jet ókkol loi gíri felaiyé Amerikaye Iranoré maribólla ehón. Abar yíantu Irane ki hoór bóli hoilé, Irane hoódde endilla añí pressure banaiyóre mani dómki diyóre nuclear deal gorá foillé añí nogoijjúm. Nuclear deal goitté zendán respect táa foribó, mani izzot táa foribó. Endilla mani direct dómki de diyan añí nomani ehón. Tui añáre mari faribi de, kintu añí ki nogoijjúm, Irane hoódde. Añí sai notákim, añí mari diyum. Hondilla bóli hoilé, Amerikar base zenin sairó daháttú asé, ehón Saudi Arab asé, Dubai asé, endilla endilla oinno zagat asé, endilla endilla 50,000 lóti military asé ére. Amerikar zin zin gáñthi ókkol mani Middle East or mazé diyé de dina. Gáñthi inor mazé foilla cúrut Irane hoódde añí ére hámla goijjúm. Ar yíantu, endantu Cina, Russia, Iran, tiní zone uggúa ki goijjíl? Doijjar mazé uggúa training goijjíl, military training goijjíl. Yíantu Amerikattú beci aró matá hóraf óigiyoi. Ar Irane arekkán underground, mani meçir tole ekkán missile city ekkán daháiye. Ekkuare fura duniyare ki taajjub banai félaiye. Ekkuare missile city bóli, missile or town bóli hoi ekkuare ki de félaiye de yían, nam de félaiye de Irane. Yíantu abar Amerika hoódde añí endilla bom maijjúm, endilla attack goijjúm Iranoré, kintu Irane kolpona dó gorí nofaré endilla attack goijjúm. Enkora. Khamenei zennó asé, Ayatollah Khamenei zennó asé, Iranor supreme leader zennó asé, íbaye hoódde hondilla, mani ki, Amerika hoódde yían ehón biccác zabar kessú nái, íte be giya faltu. Ehón Iranoré modot goríbolla ki aigiyói, mani Kim Jong Un North Korea zennó giya asé, íte hoódde añáttu missile ki gorí faribi, missile ehón falta failli missile lowat asé, ziín niki long range, beci lamba foijjonto zait fare de endilla missile ókkol asé, iín óilde North Koreaye modot gorér. Ar endantu Russiar razaye hoódde mani Iranoré, Amerikaré hoódde zodi se tui nuclear site zenin Irane banaiye, banar, ehón bortoman ací fañsor lóti giyói, iínor mazé zodi hámla goródde óile añára sai notákiyum, mani endilla. Russia loi Cina loi ekkán endilla giya asé de, mani ki añára friends forever, we never enemy. Endilla hoi ekkán ki hoi, zehón yíanor mazé Amerika Iranoré yó gólaiye, tar mani Iranoré yó gólaiye yíanor mazé. Yíantu ítarattú mone hoódde mani Iranoré tabá goríyoré Israiloré ki goríbolla, mani Middle East or mazé tenat goríyoré mani Israil loiyóre miliyóre ki goré fán, Israiloré powerful banadde Amerikaye. Yíantu abar hoódde Cina de Russia hoódde, añí Iranoré, añára Iranoré ki goijjum, powerful banaiyum. Yíantu beci hoijja soler. Am gorí foijja bide mani Amerika loi, Iran loi beci bodda maramari.